Erich Fromm, Özgürlükten Kaçış kitabında, karanlıkta ıslık çalmak aydınlığı getirmez der. Korkular eninde sonunda yüzleşmemiz gereken mutlaklardır. İskender'in çocukluğu da tam bir korkular panayırıdır. Saray içi entrikaları, savaşlar, cinayetler ve diğerleri. Ünlü biyografi yazarı Plutarkos, İskender kitabında İskender'in en sevdiği kitabı İlyada'yı gece uyumadan önce yastığının altında hançeriyle birlikte sakladığını aktarır. Çünkü güç ve korku her zaman yan yanadır. İskender daha 16 yaşındayken babası Filip'in ülke dışına çıkmasıyla bir anda kendisini krallıktan sorumlu prens olarak bulur. Filip'in yokluğunu fırsat bilen Trakyalı Madiler Makedonya'ya karşı ayaklanır. İskender 16 yaşında olmasına rağmen aldığı cesurca kararlarla isyanı bastırır. Ve daha 16 yaşındayken kendi adına ilk şehir olan Aleksandropolis'i kurar. Bu daha sonraları kendi adına kuracağı 70'ten fazla şehirden yalnızca birincisidir. Bu şehirlerden en önemlisi bugün bile önemli bir ticari kent olan, tasarımını, mimarisini İskender'in kendisinin yaptığı ve hatta öldükten sonra gömüleceği şehir olan Mısır'daki İskenderiye'dir. Bir diğeri de Hatay'ın ilçesi İskenderun. İsyanı bastırma 16 yaşındaki İskender'e iki önemli katkı sağlar. Birincisi aldığı eğitimleri sahada uygulama şansı, ikincisi de isyanı bastırmada kullandığı taktik dehası sayesinde Makedon ordusunun önemli komutanlarının saygısını kazanma fırsatı. Bu katkılardan ikincisi İskender'in ileride tahta çıkışında temel etkenlerden biri olacaktır. Bu olaydan yalnızca 2 yıl sonra M.Ö. 338'de İskender daha 18 yaşındayken İskender'in babası Filip, Makedon ordusu Yunanistan'ı işgal ederken oğluna üst düzey generaller arasında komuta görevi verir. Çironya Savaşı'nda Yunanlar yenilir ve İskender seçkin Yunan kuvvetlerini yok ederek savaşta üstün bir cesaret sergiler. Bu aynı zamanda Yunan dünyasının Makedon etkisi altına girdiği çok önemli bir savaştır. Ancak İskender'in yaşamının en önemli dönüm noktası, belki de yazgısını tümden değiştirecek en önemli olay, babası Filip'in İskender'in annesi Olimpiyas'tan ayrılarak komutanlarından Attolos'un yeğeni Kleopatra adındaki soylu, kendinden yaşça küçük, güzel bir kızla evlenmek istemesiyle başlayacaktır. Filip'in düğün ziyafetinde General Attolos içki kupasını Filip'in Makedonya tahtı için erkek bir çocuğa sahip olması dileğiyle kaldırınca babasından sonra kral olma hayali kuran İskender bu söz üzerine öfkeden deliye döner ve elindeki içki kupasını Attolos'a doğru fırlatır. Bunu gören İskender'in babası Filip bu saygısızlığa kayıtsız kalmaz. Ayağa kalkar, kılıcını çeker, İskender'e doğru yürür. Bu ayağa kalkış tüm insanlık tarihini değiştirecek bir cinayetle sonuçlanacakken alkolün de etkisiyle Filip yere düşer. Babasının kendisini kılıç çekerek öldürmeye yeltenmesine çok sinirlenen İskender, oradaki kalabalığa bağırarak, biraz da alay ederek şöyle der: "İşte Avrupa'dan Asya'ya geçmeye hazırlanan kralınız yerde uzanıyor. Ancak kendisi dengesini kaybetmeden bir masadan diğerine bile geçemiyor." Bu kavgadan sonra İskender'in annesi Olimpiyas, İskender'in kral olma olasılığının tehlikeye girdiğini düşünerek Makedonya'dan ayrılır ve kral olan kardeşi Aleksandros'un yurduna döner. İskender kendisine kılıç çeken babasının sarayını terk edince aile kavgası ülkeler arası krize dönüşür. Neyse ki
işlerin bu şekilde yürümeyeceğini anlayan Filip, aynı yılın ilkbaharında İskender'e kendisini affettiğini ve aralarındaki buzları eritmenin zamanının geldiğini bildiren bir mesaj gönderir. İskender saraya döner. Saraya döner dönmesine ama artık ne annesi ne de arkadaşları saraydadır. Bu arada Filip, İskender'in annesinin etkisi altında olduğunun farkındadır. Filip, Olimpiyas'ın kardeşi Aleksandros ile son dönemde bozulan ilişkileri yeniden kurmak ve Olimpiyas'ı köşeye sıkıştırmak için aklına çılgınca bir fikir gelir. İskender'in kardeşi Kleopatra'yı, yani kendi kızını, Olimpiyas'ın kardeşi Aleksandros'la, öz dayısıyla evlendirmek ister. Olimpiyas, kızının kendi erkek kardeşiyle evlenmesine karşı çıkar. Olimpiyas'ın tüm itirazlarına rağmen Filip'in isteği olur ve Olimpiyas'ın kardeşi Aleksandros, yeğeni Kleopatra ile evlenmek için Makedonya'ya doğru yola çıkar ve Olimpiyas yapayalnız kalır. Bu aynı zamanda tarihin tüm akışını değiştirecek bir dizi olayın da başlangıcı olur. İskender, çocukluktan Büyük İskender olmaya doğru giden yolun kapı aralığındadır artık. Ya karanlıkta ıslık çalmaya devam edecek ya da aydınlığa erişmek için tüm korkularıyla yüzleşecektir.